Una go soon break up, una marriage go soon scatter. Churchy wife break down in tears after fan place curse on her marriage with Churchill. Jim Iyke finally open up why he fought with Uche Maduagwu's claim it was staged. Hello everyone, welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Guys, if this is your first time of seeing my video or coming across my channel, you are highly welcome. And if you've not subscribed to this channel, kindly click on the red subscribe button, and don't forget also to click on the post notification bell so that whenever I upload a new update, you will be notified. Hey, hey, my people, matter don chele again. Yes, so my people, this video na two in one video, but the first, make we talk about Churchy and the wife, because this video, e concern Churchy also and the wife wey dem dey call Rosie Murrell. You know, up to today, some fans still dey vex. Why dem dey vex? Because the way wey Rosie take thief Tonto husband comot for Tonto hand. The thing, e still dey vex plenty people, to the extent say anything wey Rosie post for her Instagram page, people dey find am very difficult to comment something nice for her post. To the extent somebody go to her comment section, come dey let am dey know say this marriage, make she just wait. Within short time, the marriage go scatter. Say because karma is real. People, make I read wetin the person drop. He said, "Una go break up soon. Law of karma." He come say, "See, Tshidi and Nuella." This Tshidi and Nuella, so dem be Nigeria Nollywood actor, actress, producer, like that. And I believe say most of us know their story. So this Tshidi so na person wey be say e don first marry before. Nuella come still dey, the Nuella so na Nollywood actress. E come dey, you know, dem say dem be friends, like a brother to me, all those things, like the way e take happen for Tonto Dike and this Rosie for Churchy matter, when Rosie come finally carry Churchy take. So na the same thing na still happen to this Nuella and Tshidi. But now, wetin we dey hear now, dem say Tshidi marriage and Nuella own don jam rock. Everybody don go their path. Na make this person put this statement here. He say, "Make you see Tshidi and Nuella." He say na so this Rosie Murrell own go still hit rock like the way their own be. So na wetin this person come drop. So Rosie Murrell, he come respond to the person. He say, "I will not block you. Want you to be here to witness all the beautiful memories my husband and I will make till we are old." So na wetin he tell the person. He say he no go block the person. He say he go leave the person, make the person dey here, dey watch all the beautiful memories wey she and her husband go share until they're old. So he said Rosie has taken to Instagram to share a family photo which was met with love-struck reaction, except for one that reads, "Una go break up soon, law of karma." So na wetin Rosie come reply the person. He say make the person, he say he no go block am. Make the person dey here, dey see every beautiful memory wey he and Churchill go share until wey dem old. So he promise the person say he no go block the person, because normally before, all those kind savage commenters, dem dey block them. But she say no, she no go block the person. The reason why people dey really dey vex for this Rosie Murrell, nobody believe say Rosie go open him two eye like this, go marry Churchill. Even when Tonto and Churchill, when dem separate, Churchill get right to go marry another person. Even Tonto also still get right to go marry another person. But the way those two people take close, to the extent Rosie even dey stay inside Churchill house, dem make Tonto understand say na only relationship of work na im dem get. And Rosie take Churchill, e dey even dey call Churchill say na him own brother. So na im make the way people take dey see Tonto and Rosie, Rosie leg no dey comot for Tonto house. You know, e just like Tonto house na Rosie second house, na even Rosie house. Tonto just open her door for this Rosie Mure. Make she just do anything wey she like for inside the house. So according to wetin we dey even dey hear sef, they say that period wey be say Rosie take dey enter Tonto house, dey make best friend with Chochi. Anytime you see Chochi, you see Rosie. They dey travel together. They dey go. That is, some people come still say Chochi don already dey knack Rosie before he and Tonto separate. So na all this one na make many people dey still dey vex for that Rosie. Say na Rosie na be the problem wey make Tonto and Chochi marriage get wahala, so that make Rosie for fit carry the Chochi take. And truly, e succeed carry Chochi take. Na make many people dey vex. You see wetin this one go pray for am, just go lay curse for the marriage, say law of karma go soon catch up with Rosie. You see, no be only this one, many people don already dey lay plenty plenty curse for her head. And Tonto still say one of the main reason wey make her come even hate Chochi, wey even make her waka leave the marriage, say e come find am see Chochi dey knack Rosie for back. You see all those one join the problem. And this Rosie, so if I be Rosie, as e just dey marry Chochi like that, e no suppose to dey post Chochi up and down for social media. E suppose to just marry the Chochi, just marry am for, that is, no be say no post am, but the way she go come out dey do like say she dey pepper them. Na you carry somebody husband take. Na you still dey there dey do pepper them, because Tonto and Chochi just break up before they see make they open eye close am. Before we know, na marriage na e just take place. You understand? Na she open her mouth tell the whole world say Chochi is like a brother to me. Say na make you dey see am say anywhere Chochi dey, Rosie dey there. Tonto no even mind, no even jealous. Say, ah, this person wey just dey use body rub my husband, all those things. Tonto just freestyle. You understand? Even when Tonto come out, let the whole world know say Chochi dey bench this girl. This girl come out also. E say she no fit do such thing. Say because Chochi na brother to am. Na she use her own mouth take let us know all these things. Okay, shame no come dey dey again. You don still go marry the brother to you finish. Na so you still carry am come social media, dey show off. Only you wan say this person na your brother. Okay, you don still marry am take. Na you go still carry am come social media, dey still dey pepper them. So how you take feel say make people come dey happy with am? Na im make this person just still go drop this message, this comment for our comment section. Say very soon, say the marriage go jam rock. E come use Nuella and Auntie Chidi own as example, dey show am. So for me, I no know how Rosie want make people take dey comment for her picture or video wey she go share with Chochi. People no go fit share good things because of the way she take carry Chochi take. So my people, make una watch the video. Let's know what you think, all right? Thanks for watching. I'll see you on my next one. Bye-bye.